33, 1/1 SA King Miok Brinjado Brati sad Upali majk, upali njesta da ti ispričam nešto, da ti kažem nešto s mjesta kako stoje stvari, da ti kažem ko je ko. Nama sude ljudi, nama ne sudi više Boga. Ljudi su prokleti, proklet je ovaj grad. Tek se skonta ko je pravi kad smrad proširi smrad. Mi nismo dobri, mi smo hodajuće zlo. Ako leva te je zajebo, ba neka si ga zbokujo. Dobro došao na Brinjado, sjebat će te kad tad, ili u poslu ili privatno. Kada stomak oglad nije, tada pune se kase. Lude glave u toke, a kožne jakne i maske. Srolam stanje ko zadnje, možda sutra već padnem. Kuja raširiti noge će da osjeti gram slave. Oko nas je plameni, jaki ko kamen ti. Možeš da pričaš ali naše je zadnje bitch.